Ахуырӕй уӕлдай ма ЦИПУ-йы студенттӕ разӕнгард сты ӕхсӕнадон куыстмӕ дӕр. Ахуыргӕнӕндоны байгом кодтой социалон проект «Первые», зӕгъгӕ. Ахуыр кӕндзысты медицинон тагъд ӕххуыс раст куыд бакӕнын хъӕуы, ууыл. Уыцы хъуыддагыл кусдзӕн фӕсивӕды къорд. Амондзысты, кӕй бафӕнда, уыдонӕн, уымӕй дӕр лӕвар. Проект рамбылдта ахуырадон форум «Машук 2008-ы» грант. Бахастой йӕ регионалон бархионты хуыздӕр проекты хыгъдмӕ. Йӕ аразджытӕ архайдзысты конкурс «Доброволец России» 2009-ы ӕрдӕгфиналы. Первая помощь – это тот навык, который не теряет актуальности в зависимости от условий, от места, от времени. Мне кажется, это тот навык, которым должны обладать все. И меня очень радует тот момент, что сейчас в республике очень много заинтересованных ребят, собственно, поэтому мы проводим уже шестой набор на наши курсы, на наши тренинги. Люди осознанно приходят к этому выбору и понимают, что вот такой soft skill нужен для их, для повседневной деятельности, потому что очень велика вероятность возникновения чрезвычайной ситуации, техногенного и природного фактора. Всем это необходимо.